Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah li salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bi niyyatid du'a wal qabul wa tamami kulli salahi sya'ni zahiran wa batinan dafi'atan li kulli syarri jalibatan li kulli khairin wa dinan min syekhina babi. أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى تقى العفاف والموت على دين الإسلام لا محمدا في شان ما نوى به سلف الصالح الرحيم وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى أصحابه الكرام بسر سورة الفاتحة. الحمد لله من الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Surat Saba ayat 28. Surat Saba ayat 28. Juz 22 surat Saba ayat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi basyiran wa nadhiran ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي
ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka, dan tidaklah kami mengutus engkau Muhammad illa kaffatan linnasi, kecuali kepada semua umat manusia, basyira wa nadhira, sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Walakinna aktsarun nasi la ya'lamun, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Ayat ini menjadi bukti dan dalil bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dijadikan sebagai nabi dan rasul yang paling mulia di antara seluruh para nabi rasul yang lain. Napa sebabnya? Sebab nabi-nabi dan rasul yang lain selain Nabi Muhammad SAW itu diutus hanya untuk kaumnya saja, satu zaman ya. Nalika rasule pun sedo, sudah selesai tugasnya, dan umumnya kaumnya sudah berubah ya, sudah rusak malih ngaten. Tapi beda dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Oleh karena Nabi itu dijadikan Nabi akhir zaman dan diutus untuk seluruh umat manusia, maka walaupun Nabi sudah meninggalkan umat ya, sampai sekarang 1400 tahun lebih ya, tetap agama Islam tetap utuh, tetap walaupun Nabi sudah tidak ada, pewaris Nabi tetap para ulama-ulama yang melanjutkan perjuangan Nabi sampai kiamat. Niki. Bahkan tidak hanya untuk umat manusia di zaman Nabi dan seterusnya, tapi sejak sebelumnya, bahkan umat-umat terdahulu, bahkan nabi-nabi terdahulu juga bernabikan Nabi Muhammad SAW ya. Sebab napa? Nabi kita Muhammad SAW niku walaupun jasadnya dilahirkan sebagai Nabi akhir zaman, tapi berita kenabiannya itu telah dikabarkan oleh Allah sejak Allah sebelum menciptakan ya Nabi Adam. Allah sudah menjelaskan itu ya. Maka nalika Nabi Adam teng swarga niku beliau melihat di tiang-tiang arasy tertulis Nabi Muhammad SAW, di pintu-pintu surga ya, bahkan di keningnya malaikat tertulis nama Nabi Muhammad itu. Dan tidak ada nabi yang diutus kecuali oleh Allah diperintah untuk mengimani Nabi Muhammad SAW dan membela Nabi Muhammad. Dasarnya surat Ali Imran ayat 81. Allah berfirman,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Terusipun Allah, ingatlah tatkala Allah mengambil perjanjian pada para nabi ya, mulai Nabi Adam sampai Nabi ya semuanya diambil perjanjian apa ya? Lama ataitukum min kitab, pasti aku akan memberi kalian kitab suci. Tsumma ja'akum rasul, kemudian datang kepada kalian rasul, yang dimaksud Nabi Muhammad SAW, musaddiqul lima ma'akum, yang membenarkan apa hanya ajaran yang kalian bawa ya, yang kalian terima. Maka kata Allah, la tu'minun nabihi wa la tansurunna, pasti benar-benar kalian harus beriman kepada Nabi Muhammad dan harus membantu membela Nabi Muhammad. Jadi nabinya belum lahir, tapi nabi-nabi ya sebelumnya sudah dimintai perjanjian untuk mengimani Nabi, untuk membela Nabi. Dan juga tidak ada nabi yang diutus kecuali telah mengambil perjanjian pada umatnya untuk mengimani Nabi Muhammad SAW. Itu yang dimaksud, kami tidak mengutus engkau Muhammad kecuali kepada semua umat manusia, berarti tidak terkecuali, termasuk nabi-nabi dan umatnya semuanya. Niku ya, nabi diutus untuk semuanya itu. Bahkan dalam ayat lain, Nabi itu bukan hanya diutus untuk manusia dan jin ya, tapi untuk seluruh makhluk. Makhluk niku apapun selain Allah niku namanya makhluk nih. Untuk seluruh alam ya. Wonten mboten lepat surat Al-Anbiya ayat berapa itu apa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya. Dan kami tidak mengutus engkau Muhammad kecuali untuk merahmati seluruh alam. Ini otomatis alam napa mawon sakliyane Allah niku alam apa? Niku Nabi diutus untuk semua itu, ngoten lho. Termasuk Nabi diutus untuk hewan-hewan. Jadi merahmati hewan-hewan, termasuk benda-benda padat, pohon-pohon ya. Makanya ya, setiap Nabi lewat itu semua benda-benda padat itu mengucapkan salam kepada Nabi. Pohon-pohon, batu ya. Nah, diriwayatkan bahwa ketika Nabi berjalan bersama Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, tidaklah ketemu pohon, batu kecuali mengucapkan salam. Assalamualaikum Muhammad, assalamualaikum. Begitu apa? Ya, jadi semua alam ya, alam apapun ya, alam malaikat termasuk ya, alam jin, alam hewan, alam apa itu rasulnya adalah Nabi Muhammad SAW, ditugasi untuk merahmati seluruh alam itu. Tidak hanya orang mukmin saja, walaupun orang kafir itu loh mendapatkan rahmat Allah berkat Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Sebab kalau umat-umat sebelumnya ketika tidak nurut datang Nabi ini langsung dibinasakan oleh entek ya. Tapi beda dengan Nabi kita Muhammad SAW, walaupun berulang-ulang ditawari oleh Allah untuk membinasakan kaum, Nabi mboten kersa. Niku namanya rahmatan lil alamin. Sampai ya niku dikisahkan ketika Nabi Muhammad SAW itu biasanya kalau khutbah pidato niku pegangan mimbar, wonten mimbar ya. Tapi karena sudah lama ada yang ingin membuatkan mimbar baru, ngoten lho, didamelaken mimbar sing anyar.
Ya, ketika baru dipakai mimbar yang baru niku terus yang lawas didekek ngene pojok masjid ngaten niku. Akhirnya pertama kali Nabi munggah khutbah, munggah mimbar niku pegangan terdengar rintian suara tangisan. Itu apa? Sampai sak masjid wong kerungu. Apa iki suara apa iki? Akhirnya Kanjeng Nabi semerap apa? Mandap saking mimbar niku menuju teng kayu sing apa? Mimbar sing lawas niku. Polai biasa dicekel Kanjeng Nabi, terus apa? Ganti anyar, mboten dicekel, nangis niku padahal kayu. Kepingin ya dicekel Kanjeng Nabi. Kayu padahal apa? Kepingin apa? Cedek nang Kanjeng Nabi. Akhirnya barang dinyangi teng Kanjeng Nabi apa? Didekep ya kayu niku mimbar niku meneng ngoten lho, meneng. Akhirnya ditinggal malih munggah mimbar nangis malih ngrintih krungu sahabat sak masjid. Akhirnya ditekani malih kali Kanjeng Nabi didekep mandek terus dikandani kayu padahal niki lho Nabi niku rahmatan lil alamin sampai kayu nah. Akhirnya kali Kanjeng Nabi apa kayu ya. Awakmu tak kei pilihan loro ya. Awakmu apa tetep njaluk apa? Tak cekel ya dadi mimbar tapi awakmu kok gak cukul di akhirat gak dadi tok tanduran pohon di akhirat tapi awakmu lek gelem nrimo ya saiki gak digawe iki tapi awakmu kok dadi wit sing cukul di akhirat sing di apa didadi apa yang buahnya dimakan oleh para nabi orang-orang soleh ya. Kalau kamu mau tak cukul no ke dunya meneh Allah menghendaki saged wit sing asali mati diuripno gampang kok ya. Apapun saged apa ya niku kata Nabi lek awakmu gelem ya tak dekek ke asale wit iku terus tak cukulno apa dengan izin Allah cukul ke dunya ya utawa lek awakmu gelem tetep tak dekek kene tapi engko awakmu bakal dadi wit ke swarga yang akan dinikmati buahnya oleh para nabi dan rasul. Akhirnya nrimo niku nggih pun Kanjeng Nabi ya. Kula panjenengan apa nerami dadi tanduran ke akhirat swarga, dadi wit ke swarga. Sejak itu meneng ngoten lho. Niku apa? Ya, menunjukkan bahwa nabi niku rahmatan lil alamin diutus untuk seluruh alam, mboten seluruh manusia. Lek teng mriki ayate kepada seluruh manusia. Kalau di ayat lain kepada seluruh alam. Terus sebagaimana nabi rasul yang lain punya tugas dua, basyiran wa nadhira, memberi kabar gembira dan memberi peringatan, kabar ancaman. Jadi lek wonten tiyang sing purun iman, purun taat dikasih kabar gembira apa? Dengan apa akan dimasukkan surga, diberikan pahala ya. Tapi kalau orang itu tidak mau iman padahal wis diajak, wis dikandani ya tetap gak gelem iman, gak gelem taat, diancam dengan siksa api neraka. Niku sedaya nabi rasul sami nggih tugase napa? Basyiran wa nadhira. Maka tugas para ulama dan para dai yang berdakwah meneruskan perjuangan Nabi Muhammad SAW ya isinya dua niku ngoten lho. Isine loro. Jadi setiap ulama dakwah para ulama mesti apa? Ya memberi kabar gembira kalau orang taat dia apa? Ya, diberi kabar gembira akan mendapatkan pahala surga kenikmatan yang abadi. Tapi lek wong gak nurut apa gak iman gak taat ya diancam dengan api neraka. Niku dadi mboten enten tugase nabi mek basyir tok ya. Mboten enten nadhirnya apa utawa waliane mek uripe meden-medeni tok. Mboten enten mboten. Dadi loro-lorone ngoten lho. Loro-lorone. Begitulah orang tua dalam mendidik anak-anak niku kudu saged apa
berfungsi basyiron wa nadhiron ya. Dadi lek ana anake niku taat nurut apa gati nang wong tua selalu dikasih kabar gembira apa ya, njaluk apa dituruti apa dikasih apa paring kesenengan krana nurut. Tapi kapan anake niku gak nurut apa ya istilahnya selalu apa nentang nang wong tua lah niki pasti orang tua gak seneng dan pasti memberikan ancaman-ancaman kata lho. Ancaman-ancaman. Begitu lek dia niku melaksanakan dua niki biasa sing dibina niku dadi api kata lho. Dadi api. Ya, begitu. Makanya Gusti Allah namel apa ya orang-orang yang dakwah meneruskan perjuangan Nabi niki ada yang punya apa kebiasaan keras ya. Memang itu dibuat begitu apa? Ono sing kalem. Itu semua di apa? Allah supaya bisa terlaksana basyiron wa nadhiron niku ngoten lho. Di zaman nabi-nabi dulu saja ngoten nggih. Allah mengutus Nabi apa Musa niku keras niku gak ono macam-macam didik. Tapi juga Allah memberi bantuan Nabi Harun kakaknya lunak kalem ya. Tapi berjalan bersama-sama sehingga ono sing diwedeni ngoten lho. Lek ono sing keras niku buktine nalika Nabi Musa pergi munajat kepada Allah dalam rangka kepingin mendapatkan kitab Taurat, polai ditinggal Nabi Musa ya, Nabi Harun dilamak kata lho, polai mboten kereng kata lho. Akhirnya podo nyembah patung anak sapi. Akhirnya bareng Nabi Musa datang marah wedi sedanten. Lah niku apa? Ketika ada Nabi Musa ndak berani. Niku perlune kudono kata lho. Kudu ana ulama sing ya berani ya ono sing kalem niku mboten asal kita nyalano wah iku terlalu kasar digamel ngoten kalian Allah. Para sahabat Kanjeng Nabi padahal niku semua sahabat pilihan, apalagi sahabat 4 nih, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, niku sahabat pilihan semua dipuji-puji oleh Nabi. Tapi napa padha ya cara dakwanya ndak sama kata lho. Sayyidina Abu Bakar itu kalem halus, tapi Sayyidina Umar keras niku apa? Jadi didamel ngoten kali Allah apa? Sama-sama dibutuhkan kata lho. Kados teng apa tempat-tempat pendidikan teng pondok pesantren biasa. Lek pengasuhane niku ana sing kereng keras, ana sing sabar niku biasanya berhasil. Pondok niku lho kathah apike kata lho. Sebab ono sing diwedeni kata lho. Lek sabar tok kabeh pengasuh sabar tok apa? Ya. Murite apa? Bal-balan tok pancet gak diseneni misale. Ngaji malas. Nah niki malah tambah apa? Malas terus kata lho. Ya. Mungkin pengasuh kabeh kereng kabeh ya murite minggat kabeh nggih. Dadi kudu loro kata lho. Wong tuwa nggih ngoten kata lho. Lek napa ya ibuke wis keras, bapake aja melok keras kata lho. Bapak cukup ibu sing apa? Misale ana arek sing gak nurut ya apa ana sing diwedeni kata lho. Bapake lemak apa? Nah, istilahnya halus tapi mboten istilahnya ngembosi ibu mboten kata lho. Dadi kali ngedem-ngedemi mangkane awakmu lek nurut nang ibumu lak mosok sampai apa dicewir nang ibumu. Kamu lek ngono iku ibumu nyewir iku sayang nang awakmu le. Nah niku ngoten. Dadi sama-sama apa? Sing kene keras dalam rangka memperbaiki, sing kene kalem tapi untuk apa? Ya, sama-sama menunjang. Pun sampai mungkin ibuke kereng, bapakne kereng pisan, anake malah minggat nih. Gak kerasan di omah. Utuh sabar kabeh anake apa gak sembayang, gak ngaji pancet sabar wis ya apa meneh. Ibu yo gak nyeneni, gak muring-muring. Bapake ngoten, nggih anak malah manja ngoten lho, gak iso apik. Niku ngoten niki maknane Nabi niku basyiron wa nadhira ya. Nabi kita Muhammad SAW niku di samping
lunak ya kalau orang, tapi juga ketika agama dilecehkan niku Nabi marah. Nah, marah, tidak ada orang yang marah seperti itu. Itu namanya apa? Kadang-kadang lunak, kadang-kadang marah untuk kebenaran, ngoten lho. Marah untuk kebenaran. Pun. Walakin aktsarun nasi la ya'lamun, tetapi kebanyakan manusia yang tidak ngerti, ngoten lho, bahwa tugas Nabi itu ya di samping basyiron juga nadhiron. Mboten mek apa ono wong sing nglanggar jarno ae wis ya. Kadang-kadang zaman akhir niku ngoten nggih. Dengan alasan rahmatan lil alamin ya. Islam itu kan rahmatan lil alamin. Nah, ya hak asasi. Bah masih ono wong zina ya mau padha senenge gak apa-apa ya kadang. Gak sembahyang iku sak karepe dhewe wong apa hak asasi. Nah niki mboten ngoten Islam niku ngoten lho. Maknane Islam rahmatan lil alamin niku mengasihi melasi niku supaya wong supaya selamat ngoten lho. Dadi lek perlu maka di dalam Islam ada hukum apa? Ya, rojem. Lek ana wong zina padahal sudah berkeluarga, sudah pernah punya istri atau punya suami kok masih zina, niku dihukum dipendem separuh badan terus diantemi watu. Apa ini kejem Islam? Tidak, rahmatan. Umpama dilaksanakan itu pasti orang akan selamat, tidak akan yang ada yang apa? Ya, melakukan perzinaan sehingga ya keluarga ya manusia terjaga ka ono wong sing wani zina sehingga keturunan suci bersih, tidak ada yang terganggu rumah tangganya. Terus termasuk ke akhirat selamat ngoten lho dari siksa. Niku jenenge rahmatan lil alamin. Mboten seperti yang dituduhkan oleh apa? Sekelompok manusia kadang-kadang ono wong tegas memberantas kemungkaran, ini radikal, ini apa? Teroris. Iki tidak cocok dengan Islam rahmatan lil alamin. Padahal sebenarnya tidak. Jadi wong kadang-kadang sing kereng niku justru saken ngoten lho. Wong tua kereng nang anak anu niku justru rahmah ngoten lho. Justru lek dijarno anake gak sembahyang dijarno, anake gak ngaji dijarno, sabar. Ya. Nah, niki justru gak seaken ngoten lho, gak seaken ya. Ini termasuk makanya ciri umat Nabi Muhammad SAW niku katanya apa? Umat yang terbaik ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jadi ciri umat yang terbaik itu mau mengajak orang berbuat baik, terus kalau ada orang mungkar dicegah, ya, dihalangi supaya gak ngelakoni mungkar. Niku apa kalau orang mau melaksanakan ini berarti termasuk khairu ummatin, sebaik-baik umat. Bukan seperti yang dituduhkan ono wong keras sedikit supaya wong apa meninggalkan kemungkaran, ya apa? Nah, itu kadang-kadang diancam apa atau dituduh teroris, itu tuh apa radikal macam-macam zaman akhir ngoten. Padahal tidak bisa ditinggalkan antara basyiron wa nadhiron. Harus ada hukum yang ditakuti ngoten lho. Seperti hukum Islam tidak ada yang lebih baik daripada hukum Islam, syariat Islam. Seperti ono wong apa nyolong, kalau sudah ya, aturannya dipotong tangan. Apa itu kejem? Bukan itu apa? Justru dengan diberlakukan ini orang akan takut mencuri sehingga selamat hartanya orang, dan orang ini selamat dari siksa neraka karena tidak berani, karena diberlakukan itu. Nah, satu mungkin yang dilakukan tapi semua orang bisa terjaga ya, termasuk ada orang membunuh orang dengan sengaja, itu hukum Islam rahmatan lil alamin, harus dibunuh. Kejem Islam itu, mosok dibunuh. Lebih kejem mana sama misalnya gak ono hukuman dibunuh terus wong mateni wong sak karepe dhewe. Iku jirine apa? Ya. Tapi diwali oleh orang-orang Yahudi yang sebagian kadang-kadang orang Islam sing ketularan. Kadang-kadang lek ono wong tegas didik dituduh. Sakniki ngoten ya, Pak. Dakwah rada anu didik apa? Ya dituduh macam-macam, yaitu ada unsur kesengajaan supaya wong Islam, ulama-ulama menengahi masih ono kemungkaran. Ono wong apa? Ya
melakukan apa ya, diam aja supaya begitu, supaya rusak umatnya. Pun ini kita terus ya, sebenarnya Nabi itu diutus untuk seluruh manusia sebagai pembawa kabar gembira, juga pemberi ancaman. Tapi kebanyakan manusia tidak tahu sehingga tetap nyalano Nabi Muhammad, tetap ya memusuhi Nabi ya. Terus ini wa yaquluna ya, mereka orang-orang kafir yang tidak mau iman kepada Nabi ini kalau mengatakan mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin, kapan ya ancaman ini jika kalian orang-orang yang benar. Jadi biasanya Nabi niku lah apa pasti lek ana wong gak nurut diancam, awakmu lek gak nurut gak sembayang ya, awakmu gak taat nang Allah nang Rasul bakal disiksa neraka lho, bakal diadab ke neraka awakmu akhirat engko. Lho niku wong-wong kafir gak wedi malah nantang, ayo kapan tekakno, seperti itu apa? Ini berapa? Itu termasuk nazirnya Nabi itu begitu. Setiap ada orang mesti diancam dengan siksa neraka ya. Tapi umumnya menungso mboten purun wedi malah justru nantang. Sampai ya saking nemene ngenyek teng Kanjeng Nabi nggih, dikira Kanjeng Nabi ngoten niku apa? Mek meden-medeni tok, dikira mboten temenan. Sampai ngancam wong kafir-kafir makan. Allahumma in kana hadza wal aqqa min indik fa amtir alaina hijaratan minas sama. Ya Allah, kalau Muhammad itu memang benar, tolong turunkan apa? Hujan batu dari langit ya Allah. Cek apa? Cek wani ne ngoten lho apa? Ya, saking Nabi niku rahmat niku wau mboten nate ngangkat umpama kan turun, ya Allah turunaken udan langsung niku apa? Hujan batu. Tapi Nabi mboten ngoten lho. Masih dinyek kome ngoten apa? Niki maknane ya, kebanyakan manusia gak sadar lek dieman Kanjeng Nabi ngoten lho, lek Rasul. Sebagaimana juga anak-anak niku kadang-kadang dieman wong tua dikerasi, kadang-kadang ya gak sadar padahal justru iku sakjane dieman ya. Begitulah ulama yang dakwah kadang-kadang memberantas kemungkaran niku sakjane seakan nang umat, tapi umat kadang-kadang gak sadar justru nyalano ulama niku, padahal tujuan utamanya itu menyelamatkan umat sesuai dengan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi salah satu di antara apa tercegahnya turunnya balak-balak niku kalau ada amar ma'ruf nahi mungkar, kemungkaran dicegah, diberantas niku apa Allah mencegah turunnya balak. Tapi lek teng donya niki ana kemungkaran dibiarkan. Ono wong sing ada usaha untuk memberantas, ya justru apa? Ya di istilahnya dibenci, bahkan disingkirkan, lek perlu dipenjara misalnya apa? Ya supaya gak ono wong sing nahi mungkar ya. Nah, niki kata Nabi dalam hadis ya, ibarat ya apa? Sak negeri niki perahu, apa penduduk niki numpak perahu, wong-wong sing nglakoni mungkar niku bolongi perahu, ngoten lho. Ciri Kanjeng Nabi sing cerita niku sing dawuh tengah hadis, ibarat wong sak negeri niki apa numpak perahu ya. Nah, terus wong-wong sing lakoni mungkar maksiat niku ibarat ngerusak perahu nih. Terus lek meneng kabeh babos pokoke sing penting iku lak tanggung resikone dhewe babajarno wis apa meneng wae, aja dilarui, aja dicekel, aja dianu wong iki misale ngoten. Niku lek dijarno kata lho ngerusak perahu akhirnya bolong nggih kerem kabeh kata lho, mboten sing ngerusak tok sing kerem kata lho. Berarti lek ana wong juga ayo ojo terusno ngerusak iki tak kepuk ya awakmu. Lho ngoten iki sajane apa nyelametno sehingga apa? Ya perahu gak sida rusak akhirnya selamat kabeh. Cuma kadang-kadang wong sing nyelametno niki dibenci ngoten lho. Kadang-kadang niku jenenge gak ngerti, padahal apa adanya orang yang berani mencegah kemungkaran itu murni semata-mata untuk apa menolak balak. Nah, salah satu hadis Nabi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar aw la yushikunna Allah an yab'atsa 'alaikum 'adzaba iqaban min indi
tsumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Al hadits au kama qala. Pasti benar-benar kalian harus menyuruh ya orang berbuat baik atau mencegah orang dari kemungkaran, dicegah. Atau kalau kalian tidak mau, gak ono babar pisan itu loh. Ya, dengan alasan asasi rahmatan bapak wis sakarepe menungso urip apa? Ya, itu katanya pasti Allah akan mengirim siksaan dari langit ya. Allah akan menurunkan bala bencana, terus wong Islam istighosa ndonga nangis-nangis gak bakal gak bakal diijabahi kalian Allah. Jadi doa walaupun istighosa kiai kumpul, tapi kemungkaran tidak diberantas, tetap tidak bisa ngoten lho. Jadi adanya bala, musibah, malapetaka apapun ngoten lho. Itu bisa ditolak oleh Allah, bisa diangkat bala itu, harus mengajak umat untuk bertobat kepada Allah, terutama kemungkaran itu dicegah. Pasti ngoten lho. Gak usah ndonga, otomatis ngoten lho. Kalau kemungkaran itu dicegah ya Pak, maka turun barokah, balaknya diangkat oleh Allah. Bon, nah, niki padahal Nabi kita Muhammad SAW niku api koyo ngoten nggih, wantengi, akhlake, tutur katai ya, gak tahu goro mulai tapi ketika ngajak iman nang Allah ya, terus melarang orang musyrik, melarang orang minum minuman keras, melarang orang, justru dimungsuhi ya, bahkan nantang. Nalika diancam kanjeng Nabi, awak mulai gak nurut disiksa ka Allah ya, nantang ngoten. Mereka mengatakan, ayo kapan ancaman ini, ayo tekakno in kuntum shadiqin, jika kalian benar. Maka dijawab oleh Allah melalui Nabi, qul dawuh sira Muhammad, katakan Muhammad kepada mereka yang nantang, ingin didatangkan ancaman itu apa? Lakum mi'adu yaumin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Bagi kalian ada hari yang telah dijanjikan. Jadi turunnya balak bencana niku wonten catetane, persis seperti terjadinya kematian niku lho nggih. Wong iku mati kapan, di mana niku wonten catetane. Selama durung wayahe mati, masih didongakno, ya Allah muga-muga wong mati meneh. Nek durung wae nggih mboten bakal mati, ngoten lho. Ya. Tapi lek wis wae teko sesuai dengan catatan Allah, mbok ditolak ya apa? Allah pun sampai wong ki mati, Allah pun ndak bisa, ngoten lho. Nah, terjadinya balak ya, balak apapun niku tepat waktu nggih. Jadi niku terus Allah, Nabi dikanjab waran Muhammad ya. Kalian pada kalian ada hari yang dijanjikan untuk kalian diturunkan balak itu. Kalian la tastakhiruna, kalian tidak bisa minta ditunda ya Allah pun saat niki Allah tidak bisa sudah wala saatan sesaat pun wala tastaqdimun, dan kalian tidak bisa mempercepat ya lu saiki ae tolong takano gak iso lek durung wayahe ngoten lho. Ya niku nangkane tiyang niku pun sampai niru kebiasaane wong kafir niku ya, kadang-kadang gak sabaran ngoten lho. Nalika diajak ngene, ayo lek awakmu ya. Kadang-kadang ngoten nantang, kadang-kadang sering dalam ya rumah tangga, karena dalam masalah rumah tangga mesti ada problem, pasti ada itu. Nah, kadang-kadang tiang kesusu gak sabaran, kadang-kadang ada problem apa, mungkin ada kekurangan suami, kadang-kadang jaluk pekat, koyok-koyok yoyo, ayo ani aku pekatan, padahal kalau dipekat ketun, kadang-kadang ketun sa'alawasi, kadang-kadang wali aneh seperti itu orang kadang-kadang begitu, seperti orang kafir nantang turun, padahal umpama diturunnya betul ya hancur mereka itu ya. Nah itu mereka tidak akan menyadari kejelekan ucapan kecuali benar-benar sudah datang ajal, baru mereka habis nelongsong. Lapo aku biyen kate ngomong ngono, lapo seperti itu Nah terus begitulah betapa mahalnya hidayah niku nggih. Padahal Kanjeng Nabi kurang nopo ngoten lho. Apike Kanjeng Nabi niku lho
cara fisik wis wanteng ya apa wis gak ono wong sing ganteng koyok nang Nabi bercahaya akhlaknya luar biasa tutur katanya luar biasa lho ngoten niku nalika ngajak apa iman supaya wong meninggalkan syirik meninggalkan mungkar dimusuhi ya mboten purun malah justru nantang diturunkan azab. Terus mereka mengatakan terusan ayat iki wa qala alladzina kafaru dan berkata wong-wong sing kafir nalika didakwai Kanjeng Nabi lan nu'mina bihadzal Qur'an kami tidak akan lan niku apa tidak akan wis sampai kiamat gak katene percaya nang Quran sing mbok waca iku Muhammad wala billadzi baina yadayhi dan kepada kitab yang diturunkan sebelumnya kitab Taurat wis gak percaya polahe napa ngandani lek bakal ono dina kiamat hari kebangkitan ya gara-gara dikandani ngoten teng Quran ya iku apa teng kitab suci sebelumnya ya mengatakan saya ndak akan kami tidak akan beriman ya ini ku cek wani nih ngoten lho nggih pancen karena gak ono iman nggih apa karena ndak ada hidayah wong kafir nggih nglakoni napa mawon nggih mboten wedi sebab gak ono iman ngoten sing marai wong wedi niku lak ono iman nah, maka kata Allah walau tara idzal zalimuna mauqufuna 'inda rabbihim ya andaikan engkau Muhammad melihat tatkala orang-orang zalim ya orang yang kafir yang tidak taat niku dihadapkan pada Allah pada pasti sangat mengerikan. Apa misale wong kafir ditangekno temenan biyene gak percaya lek ana hari kebangkitan ternyata ditangekno temenan terus didepno nang Allah ya gak nggawa sangu gak nggawa iman ya apa mendah ya sengsorone wong kafir iku ngeri lek ya apa beratnya azabnya itu ya makanya wonten surat Yasin niku lho nggih qalu ya wailana man ba'atsana min barqadina hadza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun ya wong kafir sing biyen gak percaya engko ana hari kebangkitan hari pembalasan kalian harus takut kalian harus iku gak percaya ya koyo opo mosok wong mati wis dadi tanah kok urip meneh nah orang-orang begitu ternyata besok bangkit temenan ngoten lho mulai teng kuburan mau wis tangi sang kubur kaget iku waduh celakane sapa sing nangekno awan jejerku aku iki wis mati dadi tanah ternyata urip meneh seperti itu apa ya kata Allah umpama wa'muru Muhammad tatkala mereka dibangkitkan dihadapkan kepada Allah apa iku betapa mengerikan ya mereka yarji'u ba'dhum ila ba'dhil qaul terus dalam keadaan niku sebagian mereka mengembalikan perkataan pada sebagian yang lain podo bantah-bantahan ngoten lho ya antara podo-podo wong kafir ya yaqulul ladzina stud'ifu lil ladzina istakbaru orang-orang yang dianggap lemah wong sing miskin-miskin itu apa biasanya nurut nang ngene wong toko-toko kafir pemimpin kafir niku sing selalu ngajak kepada kemungkaran kemaksiatan nalika tangi saka kubur padha nyalano nang ngene wong sing sombong-sombong sing ngajak kemungkaran laula antum lakunna mukminin iki gara-gara sampean kabeh iki gara-gara awak moro kafir umpama sampean gak ngajak kafir aku dadi wong mukmin biyen ya terus ya apa wong sing ngajak kufur niku ya mboten purun disalahno ngoten lho qala alladzina istakbaru lil ladzina istud'ifu orang-orang yang sombong yang dulu memaksa orang-orang yang rendahan dipaksa untuk kufur untuk melakukan mungkar maksiat berkata lil ladzina istud'ifu kepada orang-orang yang dianggap lemah nahnu sadatnakum 'anil huda ya terus wong-wong sing tokoh-tokoh mereka pemimpin sing nyasarno umat niku lho pemimpin yang nyasarno umat niku mengatakan apa kami yang menghalangi kalian dari petunjuk ba'da idjakum setelah penduduk datang kepada kalian apa aku bal kuntum mujrimin tidak bukan saya bukan kami kalian yang salah itu yang berusaha ya apa kamu melok aku ya apa ya itu resikomu dhewe iku apa ojo nyalano aku seperti itu jadi orang mengikuti orang itu juga ndak
Gak oleh moro pokoke sing penting aku melok. Nah, terus sing dieloki sapa ngoten lho. Kudu diteliti sik ngoten lho. Kadang-kadang wonten niku tiang-tiang sing sok melok aku tak tanggung sing dosamu tak tanggung aku. Cok melok aku. Kadang-kadang tiang ngoten sok engko akhire bareng teng akhirat ya jere awakmu biyen ngene jere nanggung endi jere ta. Ya niku mboten purun ya nyaklano. Itu tetep salamu dhewe. Bal kuntum mujrimin. Wa qala alladziina istud'ifu, dan berkata orang-orang yang lemah sing disasarno niku lho. Lil ladziina istakbaru, kepada orang-orang yang sombong yang ya menyesatkan. Bal makrul laili wan nahar, tetapi tipu dayamu, tipu daya kalian di waktu malam dan siang, kalian selalu menyesatkan kami. Idz ta'muruna an nakfura billah, tatkala kalian dulu menyuruh kami untuk kufur kepada Allah, wa naj'ala lahu andada, dan kami menjadikan bagi Allah sekutu-sekutu. Wa asarrun nadamata, dan mereka sama merahasiakan penyesalan, atau dalam riwayat tadi menampakkan menyesalan. Lamma ra'awul azab, tatkala mereka melihat siksa niku, padha ketun aku melok dapurmu pian aku melok seperti itu ketun ya. Tapi wis gak ono arti ini ketun, wis dina kiamat, wis ketok siksa, ketok neraka, wis kait ketun ya. Terus supaya mereka tambah sengsara, sale wis ketun ngoten niku wa ja'alnal aghlala fi a'naqil ladzina kafaru, kami jadikan belenggu-belenggu dirantai saking api neraka di leher-lehernya orang kafir, diseret dengan rantai api neraka. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, mereka tidak dibalas kecuali apa yang mereka kerjakan, alias ya mereka disiksa niku ya karena perbuatan mereka sendiri. Allah ndak mungkin zalim ngoten lho, wong sing gak dosa terus ndak mungkin ya. Begitu juga orang mendapatkan kenikmatan ya karena kebaikannya dirinya sendiri. Itulah diantara ayat-ayat ingkang kita waos, mugi-mugi saged ningkataken keimanan kita dan ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal-amal sae panjenengan sedaya dipun terami kalian Allah, dosa-dosa kita mugi-mugi dipun ngapunten kalian Allah. Mudah-mudahan kita masih diberikan tambahan umur yang barokah, tambahan ilmu dan rizki yang barokah, tambahan kesehatan lahir dan batin, sewaktu-waktu dipun panggil kalian Allah dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Rabbana zalamna anfusana illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي زدنا علما نافعا اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله آمين. الفاتحة.